ที่อันสัญญาณมันบ่เสถียรนะ ศรัทธานะ เดี๋ยวพออัดเสร็จเรียบร้อยนะ พระอาจารย์ก็จะได้นำพาศรัทธาญาติโยมได้ฟังเทศน์กันต่อไป ไปตรงไหนกันไปเดี๋ยวนี้ สถานีวิทยุ มันเข้ามาจะได้แล้วเนี่ย มันอยู่นี่นะ เดี๋ยวนะ รอสักกำ ศรัทธาว่าอันฟังสวดอยู่ดีๆ สวดมนต์โตอยู่ดีๆ หายแซ่บ เดี๋ยวสัญญาณมันตัดไปนี่เอง โอเค น่าจะได้ยินแล้ว แต่ว่าก็ชัด ก็ชัดจะได้ม่วง จากว่าอันก็มันจะกรองตัวลุ่ม ปัดไปตรงบนมันขึ้น เป็นอย่างอัตตานี่มา หน้า 35 เนอะ Idaṃ dānakammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Idaṃ sīlakammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Idaṃ bhāvanākammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Yaṅkiñci kusalaṃ katabbaṃ kammaṃ sabbehi katehi kataṃ puññaṃ no anumodantu. Ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sabbasattānaṃ sukhī attānaṃ pariharantu. Mātā pitā sukhitā dukkhā pamuñcantu. Sabbe ñātikā sukhitā dukkhā pamuñcantu. Sabbe aññātikā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe pisā sabbe sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe nakkhattā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe devā sukhitā dukkhā pamuñcantu. Sabbe ācariyupajjhāyā pamuñcantu. Sabbasampattīnaṃ samijjhantu vo. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. ไหว้พระพร้อมกันเนอะ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. เดินทางกลับถึงบ้านโดยสวัสดิภาพทุกคน